mašini. Opa! Evo ga. Alfa Romeo. Malo ćemo da ubrzamo ovu pošto. Da. Vidi ovo. Mašina od auta. Uj. Ciklo. Vidi ovo. Alfa Romeo. 146. Bum bre. Šta je? Nemate ovo. Kod kuće. Pa ne treba da imate ovo jer ja pitate zašto s ove strane. Znate zašto? Jer mi se može. Krenut ćemo ove strane, tako da, evo ga. Imate ovo, krav. Imate ovo. A da, trebalo bi da radim. Ali nema akumulatore. Dobro, vidite ovo. Opa! Vidite to. Family friendly! Dobro, ima ovo. Što ne znam šta je. Ništa. Prilično ništa. Opa. Da vidim, imamo ovo. Menjač koji ima. Ajmo zajedno probrojimo. Jedna brzina, druga brzina, treća, četvrta, peta i rikverc. Znači 5 brzina i rikverc. Podignuta. Fuck. Čekaj, polako. Jebem ti! Čekaj, polako. Opa, evo ga. Ovo je već pravo. Yes, dobro. Sad, ne daj mi se da izlazim vamo tamo. Nego ću samo prije. Sad vidimo, imamo ovo. Volan. Made in Italy. Imamo ovo. Dobro, imamo ovo. I ovo. Imamo ovo. Čekaj, kako ovo je? Family friendly. Čekaj, kako ovo sad? Evo ga. Imate ovo. To su maglinke. Levo, desno, ne, desno, levo, desno. Kratka svetla, duga svetla, ako ne vidite. Ovdje je. Opa. Evo ga, vidite, tu su duga svetla. Evo ga, imamo ovo. Blaj, fly. Dobro, imamo ovo. Malo loše. Imamo ovo. Opa, evo ga. Ovo su vrata, kad se otvore vrata sija. Stans. I ovo je da. Sija. Ovo je malo svetlo. To ne znam šta će. Inače, jedna zanimljiva stvar. Bum, šta je ovo? Jedna još zanimljivija stvar. Bum, šta je ovo? Pa, to je to. Da. To je ta, znači, ako niste znali, ovaj auto imao nesreću. Vrlo jako nesreću. Vrlo jako, baš jako nesreću. I kada je imao tu nesreću,
taj čovjek što je vozio auto udario je ovdje, razbio, palo, uništilo se i tako. Da. Inače na polju, koliko vidite, duva, samo da se ne vidi reklama, evo ga. Ako vidite duva, ni Total TV, ne, ni taj TV, crvena zvijezda može da se vidi, a to ostalo ne može. Vidite, vidite, ono tamo se mrta, opa, mrta se. Dobro, da vidimo. Ovo radi, ali ne radi jer nema akumulatora! Ima ovo, ima i ovo. Šta radi ovo ovdje? Tako ga, jedi ga. Sad je već malo bolje, sad je bolje, da. Pravite se kao da ovo niste vidjeli. Ima ovo, TikTok. Evo ga. Ovo je vrlo bitno. Dobro. To smo vidjeli. Evo ga. Interijer, lep. Da, vidite koliko može sat. Jel vaš auto može 220 na sat, a? Jel vaš auto ima... Da. Jel vaš auto nema akumulator, ni goriva. Dobro, možda ima goriva. Ne mogu to sada vidim. Pošto nema... Izvinite, ima ovo. Vidite, sve super. Pokazao sam ovo. Pokazao sam to. Radio, nadam se da radi ili je samo radio. Evo ovdje ubacite disk, ali na vašu ruku, ovdje izvadite disk. Znam da pričam diks. Ovo treba da radi, ali ne radi. Ovo, šta to ključka? Opa, ključ. Od paljenja auta. Ne mogu da se sjetim kako se zove, pa eto. Paljenje auta, ključ od paljenja auta. Vidite, lepo. Inače zamijenila se brava, pošto i brava izletela. Tako se odradi. I ovo je za sve ostalo. Ovo je originalno. Ovo je za sve ostalo. Hoćete da vidite jednu zanimljivu stvar. Vrlo zanimljivu stvar. Opa. Ne radi. Tako da, ne radi. Opa. Vidi ovo. Gle. Ajde. Opa. Vidi ovu stvar. Zanimljivu. Jesi vidio sve ovo? Aha. Jesi vidio? Nisi. A vidi ovu papučicu. Gle ovo. Jel tvoja papučica može ovo da radi? Tako, sad idemo na spoljni izgled. A da, ključevi su vrlo bitni. Udario sam se na ovo zlo. Fuck, boli. Mnogo boli. Jao. Guma, nažalost, malo probušena. Nema veze. Sad mislite, pa gdje se otključava ovaj auto? Tamo! Sad, pa kako? Opa! I ovako. Ne, tako. Aha, evo. Uključeno. Fuck.
upala. Evo ga. Ujoj. Morat ću malo da vas ostavim. Upala. Pazite. Evo ga. Evo ga. Otključan. Evo ga. Ima šipku, pošto voli šipke. Srbija varta pokreće sve. A uspuh. Malo duva ovdje na polju. Sad, čekajte. Sad čekajte tren. Doći ću ja kad otvorim vrata u vas. Opala. Ma možda i ne. To sve moja ruka radi. Opala. Opa. Uj. Evo ga. Još hoću. Više neće. Dobro. Evo ga. Pokazao sam to. 146-ica. Alfa Romeo. Evo ga. U punom izdanju. Baš duva. Joj, baš duva. Baš onako jako. Vidite ovo. Joj, pokušat ću. Pa, vidite. Evo ga. Open slowly. Ovo neću pošto... Neću. Ako znate, vidi ga ovo. Ovo je voli štap. Šta je? Šta je? Av, Aleksandar Vučić. Šalim se malo. Dobro, stvarno se sad šalim. Brate, ova duva ulazi u auto. Opa. Evo ga, vidite, ima i ovo. Dobro. Inače, ako niste znali. Opa. Pokazao bi vam ja i motor. Evo. Očigledno ne mogu. Nažalost. Život je loš. Ali dobro, vidimo se u sljedećem epizodi. Dobro. Pa!